Alo, hiam drơi jăn mơ̆ ayŏng? Hiam mơ̆n lah, bơni, huă lơi. Bơni ih lu ayŏng, sui yơh ta hmâo bưp anai ayŏng rai, ayŏng adơi ta lu, ayŏng adơi ta dŏ pơ ih dih anŭn đa gơgun bruă. Hiăp nao rai, tơña ruă ruê. Anŭn ai ayŏng adơi plơi pla ta pơ Mi pơ ih anai hiư̆m pă lĕ ră anai anŭn ñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ hă? Anai hiư̆m pă ayŏng? Pran jua tơlơi čang rơmang. Ta kâo pơmĭn, ană mơnuih ƀing khua mua ñu mă bruă, kơ rah, ñu hmư̆ hing ang laih tơ mơ̆n ƀơh. Lu hơdră bruă arăng hmâo tơlơi djru ta anai. Yua dah anai gơñu, anai klâo pă rơma pul, ăt gơñu čang rơmang gơñu jing sa tơ mơ̆n, yua dah ñu mơak pran jua gơñu. Gơñu hmâo plŏm mơ̆n dơ̆ng tah, ñu hmư̆ laih ta. Ta pơhiăp nao, yua dah nao rai, ta hmư̆ anŭn ƀơh, hiăp nao rai. Yơh, yơh. Hiăp pơblư̆ krô krai, klai krô kri, ta hmư̆ anŭn ƀơh, hiăp. Rĭm thŭn, yua dah rĭm hrơi, mơsĕ si, ta nơ̆ng kơ̆ng, ta hmư̆ anŭn ƀơh. Ta čang gơñu gum gŏp, truh kơ anai, ta ƀơh. Ta ƀu čang dơ̆ng tah, hlơi pô čă tui Yuan dih. Pô hlơi čă tui Yuan, anăm hmư̆ gơñu dơ̆ng tah, ta hmư̆ anŭn ƀơh. Yơh leh. Tah gơñu bruă čang pơklaih hă tơlơi rơngai kơ ană plơi pla anai. Ñu thâo krăn laih Yuan či pơklaih gơñu, tah ñu mŭt nong Yuan anai hiư̆m thâo lĕ, ñu yang sat tah hmâo, ta iâu laĭ ƀu dŏ ră anai. Ta iâu laĭ ta čang yang sat đĕ mơ̆ng tơlơi đaŏ ta, đĕ mơ̆ng ta, đĕ mơ̆ng čar ta, đĕ mơnuih ta, ta hmâo ƀơh. Anŭn, ta iâu laĭ. Pơ anai, gơñu dah iâu laĭ mơ̆n dah hmâo yang sat, dah hmâo Yuan, anŭn, jing roh yăt dŏ mơ̆ng ta hiư̆m ta thâo. Đaŏ, tơlơi đaŏ, ta kăn kơjăp lơi, tơlơi hiăp, ta kăn kơjăp lơi, ta mơ̆n ƀơh. Anŭn ta huĭ hyưt, ta dah ră, ta đĕ mơ̆ng ñu yơh, ƀơh. Ƀu sĭ ta areh ta, tơpul ta, yơh dah. Tơpul ta, prăk ñu, ƀu thâo sang, yua kơ ñu prăk sa čô ñu. Anŭn ñu ƀu, tơlơi rơgơi blô ñu, kơnang, tơlơi rơgơi ñu jing. Mă prăk hơget, ƀu jơ̆ng ôh, anŭn hă? Yơh, yơh. Anŭn. Bơni ih lu ayŏng. Yua anŭn hă anai lĕ ană ƀôn sang ta hă anai lĕ anŭn ta ƀuh ñu tui duah tơña biă mă yơh. Kơnang rai kơ mơi pơthai, kơnang ayŏng adơi plơi pla ƀing ih dŏ pơ Mi dih. Anŭn tơlơi kơnang anai lĕ Yuan lu mơ̆ tui dŏ pơ Mi pơ ih anŭn lĕ ñu tui kơ mơi hmư̆ ră anai lĕ Yuan ngă tơlơi gum gôp ră anai. Gum gôp ñu yua ñu gơ̆t gah tơpul, đao minh quân hă. Ƀing ñu anŭn, gum gôp kiăng djru prăk kơ ană ƀôn sang ñu lĕ, lĕ lòng dân ñu lĕ. Lĕ lòng dân anai kah ñu kiăng hă anai ñu lĕ ñu thâo laih ană ƀôn sang anai hă anai lĕ ñu người dân Tây Nguyên hă mất lòng tin với Đảng laih ñu lĕ. Ƀu hmâo ană kơnang tah anai, ană ƀôn sang tah anai. Anŭn ƀing Yuan tơ mơ̆, Yuan gah ñu yua đao minh quân anai lĕ ñu kiăng ngă bruă hăng tơlơi hiam kiăng klă kiăng ană ƀôn sang tơtui abih kơ ñu. Hiư̆m pă tơ ih pơmĭn tơlơi anai ayŏng? Yuan kiăng plư tơgăl mơ̆ ih ƀuh? Kâo mĭn ƀu găl ôh. Ƀu găl ôh, đơ, ñu găl mă bruă, kơdơ̆ng gum gôp, kơ rah, hiam klă ñu pô, tơ mơ̆. Đa Yuan ñu pô, samơ̆ ñu ră tơ̆ng gum gôp hơbĭt mơ̆ng ta ƀu dui, tơ mơ̆ anŭn. Rah ñu čang pơklaih, hiư̆m pă ñu čang pơklaih ñu pô. Yua kơ ñu jing, mơ̆ng hlâo yơh păng dih ñu ră tơ Bắc, Nam ră. Nói lại, tŏk ta lŏn pô, anŭn hă pô. Ñu jing ta sa laih pô, anŭn hă. Jing ñu hmâo mă ta laih, ñu nŏ kông ta lŏn, ñu pô, ñu hŏk mơak. Laih dơ̆ng, 22, 23. Ñu, Nguyễn Xuân Phúc anai, rai pơ anai mơ̆n pô. Rai čang rơkâo prăk, hải ngoại anai čang mă bruă sa, nŏ kông ta lŏn kơ ñu dơ̆ng mơ̆n tơ mơ̆n pô. Tơ Bắc. Anai, čang mơ̆n anai djru prăm phao, ih dah prăm phao, ih čĕt prăk su, kla Trung Quốc thơ ta lĕ, ñu tơ mơ̆n anŭn kla, mă bruă hơbĭt tơ mơ̆n pô. Čang ñu huai, tơ huai dơ̆ng mơ̆n tơ mơ̆n anŭn pô. Anai. Tơ laĭ mă bruă anai, wơ̆t dŏ kơhan wơ̆t anai dih, gah anŭn, čang mă bruă, jing sa pran jua, sa tơlơi hiăp, ƀă. Jing ñu anŭn sa nanao yơh. Ñu ƀu čang ôh, tơ hơ kơ, ñu ƀu čang ôh, ƀu blah, anŭn. Tơdah ñu čang, lŏt dŏ cộng sản dih, ñu hiong biă, ñu lui biă, tơ mơ̆n ƀă. Ñu tui, tăt, yua dah, ƀơ̆ng, đa, yua dah mơ̆ng, tuyến 17, ƀă. Ñu dưi ƀơi tĭn, ƀă. Mơ̆ng Sài Gòn dưi ƀơi tĭn. Mơ̆ khua mă Sài Gòn ƀu pơtĭn jih ñu ƀơi anŭn. Laih anŭn ƀu brơi arăng Hà Nội trŭn rai, tơhmô anŭn. Anŭn jing khŏm cộng sản ñu sụp đổ, ñu lui biă ñu hmâo tơhan gak ƀơi anŭn, tơhan hải ngoại tơhmô anŭn ƀă. Wơ̆t mơ̆ng plơi ta tơhmô anŭn drah ñu mă ba, tơhmô ta tui gak djru kơ ñu. Anŭn hă. Anai kơ ñu ƀu ngă ană bruă anŭn ƀă. Anai kơ anai ñu ta ngă dơ̆ng hiư̆m thâo, tơhmô anŭn hă. Ta ƀu thâo, anai Kampuchia, bruă Kampuchia, Khmer Krom, bruă kơ ñu, tơdah čang tŏ lĕ Sài Gòn, anŭn tơlơi ba kơ ñu. Ta anai bruă anŭn hă, ta anăm blŏng mơngăt ră kơ ñu, tổ chức anai, tổ chức adih, ta blŏng mơngăt, ñu ră. Pô, ñu ră đang ngă hiam. Dôm thŭn laih ñu ngă hiam ta, ñu đang ngă hiam, ñu ră ruai, đang ngă hiam ta. Ră anŭn ră kơ ñu, ăt ƀu hmâo tơlơi hiam hơbĭt mơ̆ng ta ôh. Yua kơ ñu hmâo tơlơi pran jua kẻ thù lu đơi. Anŭn hă. Ñu ƀu čang rong mơnuih ôh, tơdah mơnuih hiam, tơdah hơget ñu čang ñu yua mơ̆ng anŭn. Mơnuih ñu yua, ñu čang prăp mơnuih ñu yua yơh, mơ̆ng anŭn hă. Bơni ih lu ayŏng. Bơ anai ih tơña wơ̆t ayŏng, ayŏng Ñŭp anai hiăp, ih tơña, kơ ih čang tơña, tơña bơ ayŏng, tui ñu ƀuh, tui ñu thâo, ih tơña lăng. Anai ayŏng, kâo ƀuh ayŏng hă. Kâo bơni kơ ayŏng, mơi tui ayŏng tơi kơ mơi, mơi sui mơ̆n hĭ. Ta jing hĭ sa wơ̆t tui yua yơh, ta mơi mơ̆ hiăp mơ̆n. Jing hĭ kâo tŭk taih mơ̆n, samơ̆ sa hrơi anai bưp hĭ, yua tui ayŏng tơi. Anai mơ̆ ayŏng eo anai, anai čang hiăp hăng ayŏng, tơña ih mơ̆n. Yua kơ tơlơi kâo sui mơ̆n, kâo tŭk hĭ taih mơ̆n. Anai jing tơlơi wĭt hrơi mơ̆n anai, anai. Ƀăng tăm nao, yua tơlơi bruă mơ̆ ta ngă, ƀu bruă mơthơr bruă ta anŭn, mơthơr yua čŏk anai, yua ta dŏ čŏk, dŏ hĕ, dŏ mơkrao, čang kơ arăng mơ̆, čang kơ arăng mơkra, arăng mơjing brơi. Arăng mơđing, arăng mơkah brơi. Yua lĕ anai anŭn, ta lĕ đaŏ Ơi Adai, ta ơi lĕ čang Ơi Adai tluh đuaĭ mơ̆ng ta. Ta thâo krăn sĭt, ta anŭn, ta tơ ta đuaĭ hrơi pơčar ră la arăng anai. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ. Ta đuaĭ mơ̆ng lŏn ala dih yua tơlơi đaŏ arăng čăm biăng arăng mŭt lŏn ala ta laih. Ta pơčeng ôh Yuan phung rŏh ngă kơtư̆ juă ta mŭt lŏn ala ta. Krư̆ pơdjai ta. Yua ayŏng lĕ anai. Yua ayŏng lĕ ñu mŭt anai mơ̆n yua Nguyễn Xuân Phúc ñu lĕ čang tơlơi bleh ngă ơi ñu lĕ. Čang kơ tơlơi pơmơak kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi. Ñu puăi mơ̆n anŭn đôč lah Yuan ƀlŏr kơ ƀuh ayŏng ah. Yua ayŏng lĕ anŭn mơ̆ng anai anŭn. Yuan ƀlŏr yơh, ƀlŏr mơ̆ng đưm laih. Ñu ƀlŏr ĕp. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ ñu tơpă lĕ ñu hiam. Đĕ ta ƀu čang ƀu khăp kơ ñu, ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta. Kâo tơ̆ng kâo min kâo ƀuh hă. Dua tlâo tơ̆ng ñu trŭn nao pơ dih anŭn ñu tơma pơ̆k mơ̆ sang ta brơi dŏ lŏn ta, brơi keo mơtâo ta brơi ñu ngă. Trŭn anŭn ñu ngă lĕ ñu ƀu brơi ñu pơgŏm tam. Anŭn ƀing thâo kơđi ƀĕ ƀôn sang ta, ƀing thâo gơ̆m bruă ƀĕ tơlơi đaŏ mơtâo mơblang anai kơ ƀôn sang anai. Ñu mă krư̆, mă čăm, mă pơdjai hĭ. Abih gưl anai lĕ, djai gưl mơkŏn, abih gưl mơkŏn, djai gưl mơkŏn. Tơl gưl ta anai dơ̆ng lah, đuaĭ črah črap lah. Ñu thâo tŭ ơ lĕ, yua tơlơi ñu ƀlŏr ñu đĭ mơnap ñu lĕ. Ñu pơmjing, pơhiam ñu lĕ, pơmơak kơ ƀôn sang plơi pla, pơmư̆ ơ mơ̆ tên dơ̆ng ơ, ñu soh lĕ ñu nao pơmơak pơ dih ñu lĕ yơh anŭn. Tơm rŏng lŏn ala arăng ƀuh yơh. Anai kâo čang kơ ƀing mơtô tơl anai mơi mơ̆ mơ̆ tơlơi pơmơak tơlơi čang rơmang. Yua sa jăn tai. Ƀôn sang ta lu mơ̆ jŏng, kơ ƀuh hrơi, lơkâo hrơi. Lơkâo hrơi anai, lơkâo hrơi yơh ta ƀu mơi, anai mơi kơ ƀu mơ̆ tơlơi tui mơ̆n, mơi kơ ƀuh anai yơh jŏng anai. Jŏng kơ ƀu dih, jŏng kăn mơ̆ tơlơi tui mơ̆n, ƀing gơ̆ kơnao kơ ñu mơ̆ tui. Kơnao quốc tế dih, quốc tế dih, văn phòng cao ủy Liên Hợp Quốc dih, ƀing Liên Hợp Quốc dih. Anŭn ƀing gơ̆ kơnao dih. Ƀing djă kŏ lŏn ala anai. Ƀing anŭn ñu thâo. Ƀing biă mơ̆ng ta mơ̆ lah pơrŭng ñu, biă mơ̆ng ta ôn ñu thâo tin ta dua tlâo dơ̆ng lĕ, ta ƀu kơ ƀuh, ta ƀu lơkâo anai, ñu lĕ kơ ƀuh čang mơ̆ lơkâo čang ƀuh, khŏk pơƀang čang pŏk ñu lĕ. Ƀu ta lĕ arăng tŭ juă ta čăm biăng ta. Lu lu đa đuaĭ nao kơ ƀu kơ ƀuh đa, đuaĭ nao hưp ham hĭ đa tơlơi mdrŏng sah, đa tơlơi dih đĭ, đa tơlơi prăk kăk prăk mah. Wơr bĭt yơh tơlơi arăng ngă čăm biăng ngă sat anŭn. Đa lu lu đa nao yơh ƀa ča ƀa ih dih kơ ƀuh nao yơh wa tuen ñu eo nao eo ur driâo anŭn. Nao lơkâo yơh ur driâo yơh ta nao pơrŭng lŏn arăng pơ̆k sang arăng hma arăng ôh. Yua kơ ta tơnap, yua kơ ta tlih ruă anŭn ta nao pơ dih kơ brơi ƀôn sang ta nao pơ dih nao čang pran sa, pran sa jua. Yơh wa tuen kơ čang anŭn. Tơm kâo lăng kơ yơh tring kâo anŭn ka ƀu ƀuh pô nao tơm ôh. Anŭn kâo jing kâo mơi muh, mơi tơña jŏng anŭn. Hiam, lĕ nao pơ dih lĕ, pơmŭt hră ƀơi UN, ƀơi Liên Hiệp Quốc mơ̆ lĕ, arăng tŭ juă, tŭ tôn giáo ñu lĕ. Arăng mă lŏn ala ñu lĕ. Arăng čăm biăng ñu lĕ, arăng krư̆ kơđăl ñu lĕ. Tơm nao pơ dih lĕ arăng yơh wa tuen kơ anŭn, yơh ƀing jŏng hơnai, ƀing đa yơh wa mă hiu hơi, yơh ƀing wa mă tuăt hơi, yơh ƀing lu lu ƀing kơ anai kâo arăng ƀuh arăng yap. Kâo tơlơi kơ ƀuh lơkâo brơi čang nao hrăm bit, anŭn čang kơ lơkâo brơi Yuan plih tơlơi min ñu. Ta wĭt lŏn ala, ta wĭt ƀing krư̆ sang mơnă. Čăm ƀing ƀôn sang ta anŭn. Đĭ dih ƀơi klŏng lian dih ngă hmam dih krư̆. Yuan tơmâo tơlơi pap yơh ôh, kâo ƀuh. Yuan dŏ ngă nao, dŏ plư nao, dŏ plač nao, Yuan lĕ nao pơ lŏm nao pơ lĕ pơ dih. Mơ̆ hĭ tui mơ̆ đa lĕ, đa lĕ pơtrŭn lĕ plơi pla dih. Lĕ wĕ, nao đaŏ hĭ lĕ anai wĕ, ƀơ̆ng ih mĭ tôm arăng, arăng brơi ñu ƀĕ brơi. Anai yơh pơmĭn kơsem lĕ ƀai anŭn. Lĕ mơ̆ng anăp dih lĕ pơtrŭn kơ ƀôn sang yơh anŭn dơ̆ng lĕ. Anŭn ta đuaĭ mơ̆ng čar ala lŏn dăp ngơ dih, đuaĭ mơ̆ng lŏn ala dih arăng lĕ. Ƀu kơ ƀuh lĕ. Anŭn kơ ƀuh yơh ih mơ̆ lĕ kơ bruă anŭn. Đăm lĕ kơ Việt Nam dih arăng pơkĭ Việt Nam, pơrĕ lui tơlơi đaŏ anai. Đaŏ lĕ anai mơi brơi. Đaŏ lĕ anai arăng mơi ư. Anŭn kơ lŏn prŏng lĕ anŭn ta ƀuh lĕ anŭn. Pơ ƀing ñu lĕ đuaĭ tlaih lĕ. Ƀơ dih lĕ mơ̆. Tơ lĕ luh Yuan lĕ luh Yuan dơ̆ng mơ̆. Ƀuh lĕ Yuan čăm ƀing krư̆ kơđal ta krăn anŭn ta đuaĭ tui tlaih lĕ arăng tlaih ƀơi ta. Prăk ta tơmâo sa ƀâo sa tuh ôh ta đuaĭ arăng kiăng arăng djru ta tui truh ƀơ dih. Tơm arăng tui tlaih ƀơi ta mơ̆ anăk ƀun rin, anăk tơnap tap, anăk tơčô Adam, Ơi Adai ƀu lui ôh, ñu lĕ Ơi Adai dŏ eo nao anăn Adam ñu lĕ. Ta anai ta anăk tơčô tơčĕ ñu lah, arăng tlaih ƀơi ta anai ƀơ dih mâo tơlơi mĭn, mâo tơlơi đaŏ thâo mă bruă kơ ama ñu lĕ. Hiam, ñu lĕ hră ñu Yôhan črăn 15 ñu lĕ hră ƀuh kơ ƀâo ƀu ƀuh ñu, ñu kơtrĕ čuh pơƀut thế lah ñu lĕ lah. Lĕ thâo ƀing thâo ƀuh anŭn kơ lĕ kơtrĕ pơhiam dơ̆ng, pơƀuh lu hloh dơ̆ng. Anŭn kơ lĕ. Anai hiam lĕ mâo tơlơi đaŏ lĕ nao ƀơ dih lĕ anai lĕ mâo hơ̆ pơ dih đĭ dơ̆ng lĕ. Kâo ƀu thâo hră yơh, ƀu thâo čơ a čơ ê ôh. Hiam kâo hmư̆ mơ̆ ƀing kơ mơtô, ƀing nge kâo hmư̆. Mơta kơ ƀuh mơ̆ ƀing tơgơi kơ ƀuh, anŭn kơ ƀuh yơh. Anŭn kâo čang ih ƀuh lĕ yơh dua mơta, tlâo mơta yơh. Lĕ kơ ƀôn sang ta yơh tơgơi ta kơ lơngot mơ̆. Biă ta ƀuh jam mơ̆ anai, ta lĕ anai rŏng lŏn ala ñu thâo. Rŏng lŏn ala ñu ƀuh. Tar ƀar lŏn tơpơngư ñu ƀuh mơ̆ anŭn ta lĕ anai. Biă ƀuh jam mơ̆. Ƀuh jam ñu pơai mă čong dua pơai lơkŭt anŭn. Anai pơai kơ tlŏng ƀă đài truyền hình mơ̆ dŏp dơ̆ng ôh. Anŭn lah. Čang tơdet lĕ lơpa, kơ hao soi mă, ñu mă soi, hĕ kơ soi yơh. Hao e, hao e čơđai ču. Nư tơpă anŭn čơđai. Ta hmâo tơlơi, ta, yă, anŭn ta ƀu thâo klă đơi ôh, anŏ pran jua ta mĭn, yua dah, ta ñu mĭn, ñu čang djru biă mă sang anŏ ñu, yua dah anŭn. Ñu djru sang anŏ ñu, tơdah ñu khăp amĭ ñu, khăp ama ñu, khăp lŏn tơnah ñu, ñu djru sang anŏ ñu, ñu čang pơklaih kơ ană mơnuih, yua dah Dega ñu pô, dah hmâo anŭn hă. Pơm ñu ƀu khăp ôh sang anŏ ñu pô. Lĕ kăn ñu khăp ñu pô lĕ, tơhmô anŭn hă, jing ñu lĕ, ñu ră ñu hmâo tơlơi đaŏ, jing ñu čang tơgloh đôč, tơhmô anŭn ƀă. Lŏn ñu tơgloh. Mơ̆ng rah yăt ñu wah, jing ñu ang yơh, tơgloh pơpă ñu pô dơ̆ng, tơhmô anŭn hă. Yă, anŏ ñu ƀu blŏk mơngăt ôh sang anŏ ñu, tơhmô anŭn hă. Ta ñu hmâo anŭn, yua dah anŭn. Anŭn jing ñu ƀu khăp ôh, jing mơnuih ring gah, lĕ ñu kăn khăp ñu pô dơ̆ng. Tơdah ñu khăp ñu pô, yua dah ñu dŏ dơr amĭ ama ñu biă, tơhmô, yă ñu, dah anai ñu, tơhmô anŭn hă. Anŭn. Yua ñu, yua dah tơlơi hơdip ană mơnuih ta ñu hmâo tơlơi tui anŭn. Yua dah anŭn, tơdah ta anăm, ta hmâo tơlơi ta anăm djơ̆ đơi ôh, tơlơi mĭn ta, ta hmâo ngă hlăm biă, yua prăk biă, mĭn, yua dah ană kơ đe dah, mơnik biă anŭn hă, yua dah. Ta khŏm thâo hiư̆m pă Yuan, dôm thŭn lĕ ta hơdip ñu ta thâo lĕ. Anh em ñu hiam ba hiam ta tơt ƀă. Tơt, hiam, anŏ hiam anŭn yơh jing brai ta, hiam hiam brai ta. Tơm čar Mi dơ̆ng ta. Ñu hiam hiam ñu djru ta mơtam tơhmô anŭn ƀă. Hiam hiam djru ta. Anŭn. Ñu ƀu khăp ta, ăt ta hiam hiam mơ̆n. Ƀu Yuan lĕ ñu hiam hiam samơ̆ pơ anŭn ñu pơdjai ta lu. Tŭm dih ñu, hơdră ñu pơdjai brai ta. Năng tlaih yơh phŏng tlaih brô đĕ anŭn tŏ hă. 92 ƀă, 90, 92. Ñu biă rai hiam mơ̆ng plơi pla hiam ƀă, dah dŏ plơi anŭn. Anŭn. Ñu klĕ dih dah ră, yua Yuan ta yua sat anŭn dah. Yua mơ̆, ih ră mơ̆, anŭn mơ̆ ră grek. Yua ră čah mơnuih gơ̆t pơ răm kram. Yuan yua ƀô̆ ñin anŭn. Jrê đa lĕ miu, jrê lĕ. Ñu miu. Jrê đa kơ ih, yua miu mơ̆ yua grek đa, kơ pôm đa. Anŭn, ră čah Yuan ñu nao rŏ jih lĕ tai tơlan. Anŭn hă. Ƀing mơ̆ wơ̆t anŭn, Yuan dŏ ƀăng plơi anŭn, Yuan pơkra ƀăng plơi. Ƀing anŭn lă tĕ lă. Anŭn yơh. Ñu, gơ̆ jrah, grah, gơ̆ mơnŭ, gơ̆ bui, gơ̆ mŏ đa. Mơ̆ng anŭn mơtam. Anŭn mơ̆, pluh ră anai hă. Yơh, yơh. Anŭn, Ană plơi pla arăng ƀu thâo dŏ, arăng ƀu thâo dŏ, arăng mơ̆ ƀu thâo dŏ. Anŭn, anŭn, sat ta anai ƀing hŏng yơh, ƀu hmâo tah kơ yơh, yang, anŭn ƀuh. Leng kơ yơh đôč đač wa, ƀu hmâo anŭn hlâo dih, ƀă leng kơ yơh hiam sah đôč. Anŭn, ñu pĕ jih, pơsĭ jih lĕ kơ yơh ta, ƀuh. Anŭn hă. Ta ƀuh mơ̆n, ta ƀu khĭn ră ôh, ƀuh. Anŭn hă, ƀuh. Ta ƀuh, anŭn yơh hơget ta thâo kơ ñu čang pơrăm pơrai ta, hmâo anŭn hă. Lĕ hmâo tơlơi rơgơi, lĕ ta thâo pơhiăp hĭ ră anai. Tơdah kơ ñu bruă hiam ta ƀu hmâo ôh, pơhiăp lĕ pơdah tui anai, ta hmâo anŭn ƀă. Lĕ čang ană plơi pla ta rĭm mơnuih yơh dah rĭm plơi. Thâo khăp tơdruă kơ ñu, thâo pơdơ̆ng anih, yơh thâo ră ruai, yơh dah. Hiư̆m pă anih ngă Yuan dah. Ñu ƀu hmâo mrăm phao ôh, samơ̆ khŏm pơblah mơ̆ng tơlơi pơhiăp, yơh dah. Ñu hmâo, thâo hmâo đaŏ, ñu đaŏ, ta hmâo anŭn ƀă. Pơgang kơ ñu pô, ta hmâo anŭn hă, tơdah ñu ƀu pơgang anŭn, hiư̆m pă. Kâo đa ră anai nă. Ƀing cán bộ anai, khua pô pơtô anai, anŭn hă. Tơdah anai ƀing ta, ta hmâo anŭn, ta čar Mi anai, ta hmâo čai jih, čai jih lĕ khua mua ta thâo, ƀôdah čai ƀu hmâo hlơi tơdruă dơ̆ng ta, bruă mă dơ̆ng ta. Ƀing ta čai lĕ, ƀing khua pô pơtô dih čai hlâo. Anŭn hă. Ƀing pô pơtô anai, cán bộ anai čai hlâo yơh. Tơdah ta ƀu hmâo mă. Anŭn hă. Tơdah ta jih bruă anai, dah anai mă ƀu čang mă bruă ta thâo hmâo anŭn hă. Anai pơjao lĕ, cộng sản yơh jih anŭn mă tơ ană plơi mă yơh, lĕ anŭn dơ̆ng. Yơh, pô dih čai hlâo, dah dơ̆ng khua pô pơtô. Ñu ƀu pơdơ̆ng lĕ anŭn, anŭn čai lĕ ñu yơh, dah dơ̆ng ƀing mơ̆ tơgŭ hrâo dơ̆ng ƀu thâo hơget ta. Ƀu thâo hơget ta, yơh, yơh. Yơh lĕ, yơh lĕ. Hơdră bruă hơget, lĕ hơdip pơ anăp ta. Tương lai bruă ta hơdip pơ anăp dih ñu ƀu thâo ta dơ̆ng. Yơh lĕ. Ang kơ brơi kơ kơnuk kơna cộng sản anŭn hă. Tui anŭn yơh, sa tơlơi yôm abih bang bruă ta ƀuh ră anai kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơtuan ta pơ ih anŭn ta ƀuh ñu hmâo tơlơi thâo. Juă lŏn hlâo hiư̆m pă bruă kơ ñu ngă kiăng ană ƀôn sang ta tŭ čang rơmang. Yua ta ră anai ta lĕ anŭn tơlơi hơdip kơ ta anŭn ta ƀu thâo ôh. Tương lai lĕ, không ai đoán được ngày mai tơlơi Yuan lĕ. Ta ƀu hmâo dưi thâo, pô hlơi thâo hlơi hrơi mơgi. Tăp năng tơlơi thŭn ta anai, ta lĕ anŭn mơtô ñu điện thoại anai arăng ngă hmâo bảo hành ñu thŭn dua thŭn anai yơh. Điện thoại. Samơ̆ mơnuih ta lĕ anŭn Ơi Adai ka bảo hành ta ôh. Ta djai kơnh djai, djai ki djai anai yơh. Yua anŭn kâo kiăng ră anai mĕt wa khua mơtuan ta dŏ pơ Mi dih, wơ̆t pơ dŏ Việt Nam, thâo čang rơmang, wơ̆t dŏ pơ Thái dih, thâo gir kơtir. Lĕ bruă hơget ta dưi ngă ngă yơh. Hlơi thâo hiăp lĕ hiăp. Hlơi thâo djă gơ̆ hră anai čih gơ̆ hră. Tui kơ pơtô tui kơ mơi anai ƀu thâo hră anai lĕ. Hiăp yơh. Hiăp ur yơh. Hlơi thâo hia hia yơh. Anŭn kơ bruă lŏn čar yơh. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn yơh ta bơni Ơi Adai lĕ abih bang bruă anŭn brơi ih dŏ pơ ih anai yơh, ăm gŭp gô lĕ kơ ană ƀôn sang ta mĕt wa khua mơtuan. Ñĕt ñu mĕt wa khua mơtuan ta pơ ih anŭn lĕ ñu huĭ kơ tơlơi djai yơh. Ñu lĕ ñu pơmĭn tơlơi pơmĭn ñu lĕ ñu pơmĭn lĕ ƀu djai ôh ñu dŏ nanao anŭn ñu pơčăm ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip ñu anŭn. Hrơi mơgi hiư̆m ƀai, hrơi kơdih hiư̆m pă, yua dah lĕ ta lĕ anŭn. Yang hrơi thâo ta tơgơ̆n, mơguah ta tơgơ̆n kơtlam thâo. Samơ̆ lĕ mơnit mông ƀu thâo tơgơ̆n thŭn ta ôh, mơ̆ng ñu nao lĕ nao yơh. Ñu tŭ mông ñu trŭn abih abih yơh. Anŭn yơh. Ră anai ƀu, anŏ bảo hành, bảo hành. Ta dua thŭn. Ñu ƀu thâo tơlơi hơdip anŭn, ñu dah tơ mơ̆ anŭn wĕ. Tơdah ñu thâo lĕ, thăp ñu hmâo tơlơi đaŏ, sŭk sur. Tơdah ñu čai, ƀu adai, wă. Lah. Ră anai ñu huĭ čai, gah anai gih dih ñu hmâo tơlơi, hmâo mơ̆n ƀă. Ñu čai. Tơ, bảo hành ñu dua thŭn, jing jih đôč lah, tơ mơ̆ anai, ñu hmâo, tơ mơ̆ anai. Tơ mơ̆ anai ƀă. Adai ƀu hmâo mă mơngăt ñu anai, dah bĭt mơ̆ng ƀut la, dah adai. Anŭn yơh. Bảo hành ñu tač lah, tơ mơ̆ anai. Ñu hmâo bảo hành adai ƀă. Adai čăn rah ñu. Tơma ñu mă bruă anŭn, dah ñu čĭt anŭn ñu ƀu čang mă bruă hiam. Tơl ñu hmâo, tơl ñu wơ̆t lĕ čang ngă bruă hiam, bruă hiam thơ, adai ƀuah yơh ñu, tơ mơ̆ anŭn. Lah. Ôkê, bơni ih lu yơh hŏ, Ơi Adai ƀĭt sang anŏ anai, jưh mông lah 19 mơnit anai. Ôkê. Mông mơnit mông ta ruai Ơi Adai ƀĭt yơh. Bye. Anŭn bơni lu yơh.